Saludi e bene agataus in Noas, su gazetinu in sardu de Canali Coranta. Bieus ita acuntessiri oi in dì, lunis trexi de austu duasmiladexiotu. Sa cuntierra Aias, s'assessori Arru denunciat is cuntestadoris. Luigi Arru, assessori de sa Sanidadi de sa Regioni Sardigna, at presentau custas diis invatu decraratzionis sincillas a che sa Procura de sa Repùblica de Casteddu a pitzus de is acuntèssias de su duus de austu, sa diri chi una grefa de traballadoris manifestendi dd'at pigau a boxis ingirendiddu e streulendiddu po cumenti at guvernau sa chistioni de is dipendentis de s'Aias, ca funt chene stipendiu ancora mancai is chèscias. Fiant stupaus finas a unas cantu de publicatzionis in Facebook cun informatzionis frassas e calunniadoras chi immoi is abogaus funt inchistendi po fai atras denùncias. Unas cantas mesuras chi a nai de Arru funt a precisu po amparai dae is calunnias, essendi ammancau su cunfruntu e s'arrexonu. Su Comunu de Domusnovas serrat su balànciu chene pèrditas. Su Cunsillu Comunali de Domusnovas est atobiau po s'aparara de sa setiadura generali de su balànciu e amparu de is echilìbrius po s'esercìtziu finantziàriu duasmiladexiotu chi at aprovau cun is votus de sa majoria isceti. Su prexu de su sìndigu Massimiliano Ventura chi in sa noda a màrgine ammostrat unas cantus de sorpresas chi no s'abetant, trentamila eurus, a nai de Ventura, po aconciai sa caldaia de is iscolas mèdias, duxentumila eurus de finantziamentu po torrai a aconciai su campu de baseball de arruga Bon, Catruxentumila eurus po aconciai is canalis de sa Bassa, centubintixincumila eurus po arrangiai is fàbricus de is iscolas de sa bidda. Sa setzida fiat trancuilla, Attilio Serra de Utile, sa minoria, at preguntau a pitzus de is veturas de servìtziu chi ddas depint mudai is règulas de imperu. Sempri de Attilio Stera, S'initziativa de volontariau chi at trasinnau is biventis de su bixinau de s'Acuasassa, chi a ispesas insoru ant torrau a nou pratza Baden Powell, ca fiat deruta e isconciara, prexau su bixinau chi infini tenit su logu allichiriu cumenti s'ispetat. Continuidadi cun su disterru, Dario Toninelli, su ministru de is Trasportus, at postu sa firma me in su decretu po s'imponidura de s'incàrrigu de servìtziu pùblicu po sa continuidadi cun su disterru intre sa Sardigna e s'Itàlia. Custu at a stupai su bandu nou po sa signadura de is àndalas. A nai de su Ministèriu est unu passu decididori po amparai su deretu a sa mobilidadi de is sardus e po is trastigeris totus. Est unu decretu nou chi at a cambiai cun su bèciu de su duasmilatrexi immoi in pròroga. Custu decretu nou andat intregau a sa Rapresentàntzia Permanente de s'Itàlia anche s'Unione Europea, dapoi in sa Gazeta Uficiali. Sa lei apostivigat is trèminis nous de ispesa po is non biventis, tarifas paris a is biventis po is chi tenint disabilidadis, po is scientis, is minoris de bintun'annus e is prus mannus de sitanta e infine fintzas is biaxus ant essi de prus, is aeroportus scioberaus principalis ant essi cussu de Fiumicino e de Linate. Prajas naturistas, est s'annu de sa moda. Isciòpara in Sardigna sa moda de is prajas naturistas. A pustis de su nord de s'ìsula, me in s'argiola de Tàtari cun Portoferro, s'ùrtimu comunu a reconnosci a manera uficiali custa moda de bivi s'arrelata cun sa natura e cun sa praja est Arbus. chi at didicau unu tretu de otuxentus metrus me in is arenas a sud de is stabilimentus Le Dune de Ingurtosu, oi a manera uficiali, mancai sa moda de pigai su soli spollincus duraiat giai de is annus otanta. Satisfamentu mannu de Sardigna Naturista, un'assòciu chi inchistit s'ispainamentu de is argiolas naturistas me in Sardigna, chi sutalìneat cumenti custu siat unu servìtziu profetosu po diversificai s'oferta turìstica. Est unu modellu virtuosu de turismu alternativu chi no imbrutat o consumat su logu e chi est ingiriau dae una filera de servìtziu chi betint profetu a totu sa pràgia. Lunis in grogu sa noti bianca, o groga, de Gonnesa. Sa passillara asuta de is isteddus su lunis si fait in Gonnesa, aundi s'arressigna Lunedì in giallo custa borta at aprontau unu noti cun sa moda po sa de dixiannoi bessida de Moda sotto le stelle, sa mostrada de bistimentas a incuru de Cristina Baloi, buteghera de sa bidda. Is chi ant a pigai parti ant a podi gosai de scontus meda me in is butegas e locandas de su centru e, comporendi is billetus de sa loteria, ant a podi binci unu biaxu mannu de prèmius, intre custus una crociera de otu dis. E intzandus, bona passillara e sorti bona a totus! Gràtzias po ai scioberau su sardu de Noas, s'intendeus torra illuegus in Canali Coranta.